Je suis Major, bull terrier, né sur la terre d'Angleterre, au cœur des Midlands, là où les forges, les briques et les hommes ont forgé la ville de Birmingham. J'ai vu le jour dans les années 1860, et j'ai fait mon entrée officielle dans l'histoire en 1862, sous le regard d'un homme qu'on nommait James Hinks. C'est lui mon créateur qui m'a donné forme et âme. Avant lui, mes ancêtres n'étaient que des bulls intérieurs, des chiens de combat utilisés pour affronter taureaux et chiens dans les arènes anglaises. Mais Hinks voulait autre chose. Il voulait un chien fort, loyal et civilisé, un compagnon qui garde la puissance de ses origines tout en devenant le symbole d'une nouvelle époque, celle du gentleman moderne. Hinks vivait dans une Angleterre en pleine révolution industrielle. Les usines tournaient, les trains sifflaient et les hommes portaient de longues redingotes, des manteaux élégants descendant jusqu'aux genoux. C'est dans cette société de fer et de vapeur qu'il m'a façonné, mélangeant la force du bulldog, la vivacité du White English Terrier, une race aujourd'hui disparue, et l'élégance du dalmatien. Il voulait unir la puissance et la beauté, l'énergie et la distinction. De ces croisements est né mon profil si particulier. Une tête en forme d'œuf, sans cassure entre le crâne et le museau, une ligne pure et continue, comme taillée dans la pierre. Je suis donc apparu pour la première fois en 1862 à Birmingham, et l'on dit que ma présence sur les rings d'exposition avait quelque chose d'irrésistible. Je représentais l'équilibre parfait entre force brute et élégance, le chien de combat devenu chien de salon. Quelques années plus tard, en 1887, les passionnés d'Angleterre fondèrent le Bull Terrier Club de Londres, parfois surnommé à tort le Club de Rust. C'est lui qui a fixé les premiers standards officiels de ma race. La forme de la tête, la musculature, la démarche, le regard, la queue courte et la robe brillante. C'est ce club, encore aujourd'hui, qui veille sur ma lignée et protège mon héritage. Je suis un chien de force et d'équilibre. Mon corps est compact et musclé. Chaque ligne a été pensée pour la puissance. Mes antérieurs sont droits, solides comme des piliers. Mes postérieurs, musclés, donnent l'impulsion d'un athlète. Mes pieds sont ronds et serrés, qu'on appelle pieds de chat. Mes ongles doivent rester courts, entretenus pour garder la justesse de ma posture. Mon poil est court, lisse et dur. Il brille sous le soleil, blanc ou coloré, bringé, rouge, fauve ou tricolore. Seuls le bleu et le foie sont interdits, car ils trahiraient mon type. Ma tête, elle, est unique. Un ovale parfait, sans cassure, un regard perçant, petit et triangulaire, toujours foncé. Mes oreilles, petites et fines, sont droit dressées, comme deux antennes prêtes à tout entendre. Ma mâchoire est profonde, puissante, mais juste. Je ne suis pas un chien de colère, je suis un chien de détermination. Mes dents se ferment en ciseaux, précises, solides, comme si la nature avait voulu me donner un outil parfait pour la vie. Je suis né pour être proche de l'homme. Quand j'entre dans une maison, je n'oublie pas mes origines, mais je sais me faire doux. Je joue, je garde, j'aime. Je suis loyal jusqu'à la fin, parfois têtu, toujours sincère. Je suis capable de force, mais aussi de tendresse infinie. On m'a souvent appelé le White Cavalier, le chevalier blanc, car même dans la puissance, je garde le cœur pur.